Hai berok, ngerok bahai tong bai kha klayo, kahno tong bai nya hananyai. Hai di hingkang ke, tongte kaisya kok brokot hama salayana. Kok brokot hama angka, je borok sutrang berha kaham tong nai, bonono je sakawo matai boro ishwarok tong nai rok, bonono nai klanyai. Hai di hingkang ke, sikun sakot hamana toinai salainyai. Kaisya surimani jagawo ya kotor je matanya mani nairok jaro hrengnai kotor borok ni aro hrengnai phanyarok dine truk kom ngrek ngui thangreka tai borok sunani nangka tanggei dine truk oro hrengnai phanyarok kom nani nang hananyai singka ta hage singprokano masa basa wisaka bosaka ayang jeti rukungana wo kaisya bopang tolawo jupiri klayei khorok tambiang nijani aro tong phanyarok borok setebo kotor phrengnai gian runai rok ninyai bonar setebo borok kabang thangnai bangmani bagoi sinorok ke hani komungka ninyai bono salaija hai hini salaija hangkano logi no rung kasawoi a khorok tambai malanyani hangka oje phrengnai kotorok borok abu phang tolawo thanggei nalaikya koi kubunyo khorok tam borok no nuguikya tai borok sengka norok biangni oro tam ke sopai tai norok ke sika tai norok no sungto kunu pot boriako kunu reng boriako phrengnani hininyai tai norok no sabo phrengnani rengre tai sabo kotor snamnong no hininyai borok thangai singikya tai aprokena khorok tam je jupri buhang tola tongmai rok borok saka aba haya mohaguru sungno ma brzadi sung minara se sernani hinanyai phalai jawu tai hai hinai ninara serna hinai phainyo sung tabo ahjora sokoi tongpayu tai hani sangkano norok tamkhe suri norok busuk sika tai nini gian busuk tong bunyo phrengnani tai norok porobuno bahake suri hininyai yango kotorok borok thanggei singka tai o khorok tam borok jonowaisa berlai tonglaikya bonowaisa nungbo bosari hininyai borok jonowaisa berlai tonglaikya tai aproke yogia kugeno khorok sahanya masaka sung modairong suri maningka sung bo khorok tam norok bo khorok tam sung no maya khlaidi khairokdi ishwar nanyai suri nanyai mohaguru kotor no saka taya koto mohaguru rok borok saka hakida suri ba hangke mohai ke se suri di hininyai phrengka tai phrengka hangke no borok ko hanya khortam tonai rok bini logi ke henani sernglaja ta hake phrengte wani wai kampono phrengte bini logi phrengte kano haika ba pulani pogui thango haika ba last ni pogjago tai borong no kisisa puno mukhosto khlairi se memory khlairi malia tai afrikeno a phrengnai a mohaguru rok borok kele sungjagainyai norok nglakha no sung phrengma nglakhnai borok thangka rong kasawoi borok tui sakatei kasawoi rifrigi thanggei mohaguru suno omo kaisya phrengklang thangradi tabo khasung kesarni se poksironi sapro hangkano mohaguru phirogoi na hapro hangkano borno tui sakawo bazan nugoi khulumoi saka norok je tui saka kasawoi ano nahari tongmani aboni chamatkar tai tamo tongsi
tai osomotkar ni bagainya norok ni logiwo borok kebang rethanai bo bango hananyai mohaguru saka norok te kuno onyo surinani nangya aproke mohaguru saka norok sak-sakno neklanya di norok tui sakawo pasajak nanya ulta mohaguru se bono pulumoi kelangai hangka tai takuk te bukukjong jeng oko thomano khanawoi tamo srungjanai manhangko obono je baksa sak nijino torjagai ahongkarngjai sijagai bono nijini musungtei baksa phorongnani nayo tai ishor prabhu tai krishna bhagwan no suri nasuru no baksa phoronggo tai baksa bora sironi khuk rogo sung khanawo nung jesapuno suri di jesapuno nung krung di nini surimu mutai rok khanaya ni sajago jodi nung nini bakha sap-sutra nung buino kuno bakha kali khlaima krei bakha kosom krei nung tongnai sutrang tongnai suja borok hingkangke nini sanmungno isorok datina khananai hininai jeng agi ini bura bersiron kubo khanawo tai abono kuboi haji hingkangke ini bagai ahazora nong siteng tai norobo kaham tongdi tai obhai samung khlai tongdi je nongni tongmono nugoi joto lukurok mas srengnato asuk sawinyo jotono